Karbi akhei apo mate Ru Semson Sing Ingti ingdeng 71 death anniversary pini Diphu Semson Sing Ingti Memorial Park along chikimo ajaimek deng. Adap apor Diphu Town Committee Chairman Rakura Rideng pensi mir alek pai pensi ari sangho atum pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council chokamar atum chikimo milur kaidun. Laso aphi akhei tin adhorom tin pen setame ingdeng 71 Ru Semson Sing Ingti chikimo ajaimek along ahirjume kehangdun amilur kaidun. Setame mahumeme alam, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC atum inut ta chetongdunde. Team Karbi Anglong pu ajoine ihin charvin toi, ihin charvin toi, Ru Semson Sing Ingti aphan chetenidet asonsi chemandet. Athe alangli EM, CEM anghoi kangni along ke Ru Semson Sing Ingti ajoine puta ongdung arat atum ningje ringti. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Adavang Diphu pen Hamren anat kevangbom AS09A 3737 Karbi Anglong Autonomous Council abus pini Langhin pen Dokmoka atak kacheleng National Highway 36 atovarpi along jangthu ke-ik ajoine pen sangpon nangkok pusi birta ripdunlong. Diphu pen West Karbi Anglong Hamren pen chenglok kaprek kaprek adim kepale damji aphan ongdung passenger atum sai jokje sun nangrup. Kaprek pen apot nelitum Phuloni pen nangpachot an nelitum sang nangkoklo. Lasi non jangthu ri dambomlo. Labangso jangthu pen longthulok asi nelitum ako puthot chedamthu nangkokpo. Non kesangkok adim kodak ahavar iklo? Non Phuloni pen vangchot. Hai. Langhin. Laso gari konatlo dam-i? Laso gari Hamren si dam-iji. Hai. Diphu pen ko-an aporlo nangkebar? Diphu pen bai phli ra chitim. Hai, hai. Nangli nang rong asor iklo? Neli Hamren asor. Hamren si pale-ikji ma? Oh, Hamren si pale-ikji. Hai. Laso jangthu avadet pu alam abang nangtum rat atum kosonlo mathapo ke? Nelitum kematha ateng ke thek ason te Hinduman driver atum alanglitum tuve todap pen thik ason te nelitum anjoi kepo. Lasonsi nelitum matha. Matha alanglitum matha krak si nelitum chinidamlo. Hai. Athe kedam nangji heloving. Lapen ke tovar ingbeng nene pudam nang jangthu kave adak purijit pulote ladak kesang nangji ajir dingkok tahai. Laphansi. A3737 labangso hemkong along lake Hamren rongsopi anatsi dambomlo, labangso kedambom along sitame apor ateng pen rat atum kedo kedam ba katikuk asonsi dokokponlo. News 24 Karbi Anglong pen ladak passenger atum aphan karjupon alam boi kelongpon ateng pulo tangte ladak labangso gari jangthu ke-ik abirta alamsi longponlo, labangso jangthu ke-ik pen ajok non ladak Langhin ahavar along pen non kilometer isi bak labangso jangthu kangthun damji aphan non ladak handyman lapen jekar atum chingvai pensi non akeng pensi jangthu kenamji aphan dambomlo, labangso jangthu nangkeleji aphan ladak ko-an apor ni labang ke mo apor along pensi pangdakpo. Lasi isi ningduk ame alam lahelo je apor ateng pen labangso rat atum Hamren rongsopi along kedamji aphan apor katikuk dokok labang ke ningduk. Pini adap porphai sirkep apor pen Karlitang Semson Sing Ingti kachevoi arni pu pachetongdunsi Kaopa Hamphang asong atum Karlitang Semson Sing Ingti aphan kachekimo amilur kaidun. Bangso kachekimo pon lake Kaopa Maiphu Mohon Teron pen jalinsi ongdung Kaopa Hamphang mate Kaopa klembangphu klembangpre atum chetodun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong angkang along along Ru Semson Sing Ingti aphan chikimo pon asonsi pini Chokihola Marjong Club along ta chikimodun. Bangso aphi rat amei pini. Bangso rat ameipi along Daniel Milik kaningje ke Semson Sing Ingti kachepaduk ajoinesi Karbi Anglong district kelonglo puta ningjepon. Lapen ongdung arat atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pechunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.